Ndagufuka ni mana. Muracibuka ya nimero izingahe? 26. Ubutoye nde? Muri kahise twagiye turacamwo, byari bihagaze ku ijambo rimwe gusa. Birateye isoni cyane, ahubwo natwe tuzomaramara, abana bacu bazodutwenga. Mu gihe mu Burundi ibibazo byose twagiye turacamwo byari bihagaze ku mahitamwo, amahitamwo y'Imana. None ndababaze, Imana impaye izuru icyo naterereye? None wewe ushatse umpore akazuru kanje mfise, none nzogahindura gute? Ngenda gake kushaka kumpora ibintu nashoboye, sibyo? Kandi ikindi nacyo, muzora ikintu kimwe ndabibira akabanga Imana yanyibiye. Imana yanyibiye akabanga yuko ibintu Imana yaremye ntibyama bihera. Kandi akarorero kandi abahe, namwe nyene muzogasanga mugafise mu ngo zanyu. Imbwa imbwagura haheze amezi angahe? Amezi 2 na amezi 3, sivyo? Amezi 3 imbwa ibibwaguye, kandi ibwagura ibibunda bingahe? Byinshi. Impene nayo ni rimwe ku mwaka, kandi impene ziribwa buri munsi, ariko impene ziracyari nyinshi kurusha imbwa ngaha mu Cibitoki. Ivy'Imana ntibihona, sivyo? Ivy'Imana ntibihona. Muri ico gihe ntuzigere urwana intambara udashobora guheza. Ivy'Imana ntibihona, sivyo? Amahitamo tuze duhorana amahitamo. Ikigira kabiri twahoranye muri kahise, kandi n'ubugugu bukomeye cyane, twahoranye amahitamo y'umugambwe. Umuntu arahisemo umugambwe, urabimuhoye. Reka ndababaza ikintu kimwe: igihe papa yahitamwo mama, yaranka nyoko? None hari icyo yamuhora? None amahitamo ni urwango? None ndababaze, igihe mama yahitamwo papa, yaranka so? None wewe ushaka twese dukunde ikintu wewe ukunda, none dukunze umugore wawe uravyemera? None kubera iki ushaka dusangira amahitamo? Mbega nakubaze, impuzu wewe wambaye ni wayikuye mu zindi zari mu ibutike? None zirya zindi warazanka, ntiwahisemwo? None hari urwango? Nifuza yuko tugenda tumenya yuko amahitamo atari urwango, ntidusubire kuza turajyana imitima kubera amahitamo. Udatoye Mukombozi si ikibazo, ikibazo ni ugutera Mukombozi ikibazo, sivyo? Udatoye Mukombozi si ikibazo, ikibazo ni ugutera uwamutoye ikibazo. Udatoye nimero 26 si ikibazo, sivyo? Ikibazo ni ugutera 26 ikibazo. Uyibonye ahantu ucutangwa kwitomagura. Ibibazo ubundi bufize ni byinshi, reka kwiyongera kw'ibyindi, sivyo? Bagasubiremo. Okay. Yes. Udatoye inomero 26 si kibazo, ariko ikibazo ni ugutera inomero 26 ikibazo, ugaca ugenda kuzitabagura. Uzihora iki? Aho ho gutabagura ubukene wifitiye, uri gutabagura ibipapuro bya nimero 26. Ubugugu burahombesha abantu kweri. None icyo ni ikibazo. Jewe icyo nasabye Imana, uza kushobora kubisubiramwo, ndangyama ngaha ko tugira dutahe, sivyo? Nasabye Imana mvuga ko Mana ndasabye duharure twese, Mana ndasabye uzongire umusiguzi w'ubusiguzi bwasiguwe n'abasiguzi basiguye ivy'abasiguzi babasiguriye babisiguriwe n'umusiguzi yasiguriwe n'ubusiguzi. Inyuma natwe twinjire, turebe ko ari inyuma n'imbere. Tuzatora. Hanyuma mu migambi dufise turifuza yuko na igitoro cojejeta kwe nacyo twokora tutagifise, sibyo? Hari ufise ikibazo? Jewe. Nariyemeje yuko sinzoba abandi b'abadepite amaze kuba depite na estomac ikiri depite ngo nabiharagajya, sibyo? Agaca kubwira ko ngo nicaye hamwe n'abanyagihugu hafi ngo bazonyica. None si bo bagutoye ko batakwishe bataragutora? Uzi ikibazo twagize ngaha ku isi? Ikibazo twagize twabwikuye mu bakoroni. Bagumye batwereka yuko umaze kuba umurongozi ahubwo ukwiye kuba mu buzima bwiza cyane, ucuba kure n'abanyagihugu, kandi baca bakubwira ngo wimuke no mu ikatiye uba. Je ni katiye mbamwo nzosigaramwo kuko nibo bantoye. None iyo bashyira mu ishyano nari ngoye ko atari n'umuzamu mvise, nari ngoye gushikira. Ariko ivyo byose navyumviriye, nasanze ko ni kubera ukuntu twakuze turufise n'abashingamateka benshi. Iyo amaze kuba umushingamateka babona yuko niwe akwiye kuba ubuzima bwiza kurusha abandi, ajya atangura kwambara kositime nyinshi. Jewe ndababwiza ukuri, icyo ntabemereye jewe kositime kweri kuyambara ni munyitegeko. Ndafise impamvu mfise za mbere nuko jewe nzoba ngiye kubakorera, sivyo? Kandi kositime ndayambaye na nyokuru ashatse ndamuremeka indobo. Biragoye kuremeka umuntu indobo. None unaniwe no kuremeka umuntu indobo uzomukorera ibindi bingana gute wewe, sivyo? So je nararavye ndavuga uti jewe ndakeneye kuba wa muntu numvise ari umunyagihugu ngaho inyuma bariko barambura niruke, ariko kositime kugira ngo niruke neza biragoye, n'ingumu sinoyipanga ku gisuma. Sasa muri ico gihe kubera ko ngiye, uzi ikibazo twagize nuko abanyafrika impuzu z'abazungu nizo twagize ko ari iz'icyubahiro. Niyo mpamvu na independance yacu isa na independance yo mu Faransa. Twese twambaye kositime nk'abafaransa, ariko turakeneye gusubira iwacu, dusubire muri kavukire. Ba sokuru ni bari bigugu, dukomere amashyi cyane ba sokuru.